بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله. Бокъонца аьлча, вай тахан, вай къам а вай хьаийцача, дика оамалаш, хоза оамалаш йоахкаш нах да вай. Къаьстта хьаьша лархӀар, хьаьший лерхӀам бар чӀоагӀа долаш нах да вай. Пайхамар, عليه الصلاة والسلام: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه». Даьлаца, къематденца иман долаш бусалба саго ший хьаьша лерхӀалва аьнна да. Из вай чӀоагӀа хьаийца, лорадеш хьадоагӀаш хӀама да вай, лораду вай. Бакъда хӀама боарамал тӀехьадоаккхаш нах да вай. Вай цхьа тӀехьадовла гӀерташ, цхьанне даьчул чӀоагӀа тӀехьавала гӀерташ, из болх вай лелабеш, цу балха цхьа Даьла духьа, Даьла духьа хилара нигат юха а доалаш, вай Ӏинкача а водаш, моттигаш нийслу, дуккха а вайца дувзаденна хӀамаш да вай цудухьа. Тахан марха дӀадаьлча, къаьстта эггара дукхагӀа хьаьший чубоагӀаш вай, хьаьший чуэца ха я. Даьла къахетамца хоза оамал, хоза гӀулакх да из динца дувзаденна. Хьаьша вар, хьаьша шу оттадар. ХӀаьта из дика хӀама юхатохаш, хьадеча дикача хӀаман зе а деш, цунах хьабергболаш бола пайда юхабоаккхаш хул зе хьадоадеш дола хӀама цигахь вай. ХӀана аьлча, Дала Къуръан тӀа: «وكلوا واشربوا ولا تسرفوا», даа даалаш, мала малалаш, бакъда зе ма доаделаш, йоах. Ӏооттадеш дола шу тахан къаьстта кхалнахага, цу кхалнахага болх хьабайташ болча нахага вай васкет де декхар долаш, вай васкет де долаш хӀама да-кх. Цу тӀа зе йовргйолаш йола хӀама Ӏо ма оттае, ма кийчъе. Ши ди дӀадаьлча, кхо ди дӀадаьлча, йовргйолаш йола хӀама, къаьстта керта хьаеш йолча хӀамах вай хьаеш йола хӀамаш талха уж, уж хӀама цул тӀехьагӀа дӀакхессар чӀоагӀа къа долаш да. Да, юача боараме хӀама Ӏооттаяр, из васкет дар вай, совленна дола хӀамаш ца леладар. Геттара дукха рузкъа доадеш, дукха ахча доадеш, доккхий шунаш ца оттаяр. Юаргйолча беса наха кердера Ӏооттаяр, иштта боарам тӀехьа ца воалаш. ХӀана? Моттийтар духьа вай из хьадой. Хьанехки шу чӀоагӀа дар, чӀоагӀа оттадаьдар алийта нигат, цунца дӀахотталой Даьла духьа дола нигат юха ма доалий цун, из рияъ хул цох. Рияъ фуд аьлча, асгӀарул ширк яц цох, зӀамагӀа дола ширк хул да из. Даьлаца новкъост тохар, зӀамагӀа дола Даьлаца новкъост тохар да яхар фуд, кхераме хӀама да из. ХӀана аьлча, Даьла духьа хьадеш хӀама да вай из, Ӏадатехь тхьовра дийнахьа хьадоагӀа, зуьхьанца хьадоладалар фуд, хьаьша лархӀар, е мархий бутт укхун лерхӀам бар, чувоагӀа хьаьша лерхӀам бар, Даьла духьа сагӀа оттаяр ма дий из, из рияъ цунгахь хила йиш йолаш дац. Из рияъ хилча хӀама мел яь Ӏамал дӀайоалаш да цунах. Тахан кӀеззига цхьа наха чам хургбола даар, е лишний хӀамаш дӀадоахаргда-кх аз аьнна, саго кӀеззига из хӀама хьадайде дӀаволавелча, нах кӀеззига уйла яь цу хӀамагахь зе доадаргдац. Цунгара масал хьаэцаш, нах иштта из хӀама дӀадоладеча цу сага маьл хургба, из хьатоа мел луча хана. Цудухьа кӀеззига кхалнахага моттиг цар юре, йовргйола хӀамаш ца оттайоре, зе ца доадоре бакъахьа дар. Дала ший Къуръан тӀа хӀама зе доадеш бола нах безаш вац со яхаш хилча, цу наха юкъе Дала дукха безаш боаца наха юкъе ма воде, чӀоагӀа кхераме болх ба из. Кхы а цунах кӀезига хьоахаде ловргдар сона дӀахо цхьа кхыдола. Тахан нах, тахан хала боахк дукха нах, бахкаций. Масала, унахо-де, больнице вига таро йоацаш, саготагӀа дола гӀулакхашкахьа из рузкъа эшам болаш ба нах. Хала дергдоаца хӀама дӀадахийта из доацаш. А тахан цхьа Ӏадат а лаьца, наха ма дой, ер хала дергдац, ер ца хуле, эхь да вайна, ер хила деза яхаш, цхьа йовлакхаш телар, йовлакхаш ийдер, дукха мах болаш. Цо дӀалуш дола хӀама доацача хӀамах ахча дӀа а луш, зе доадеш, цхьаккха йоацача хӀамах ахча дӀалуш да тахан. Мишта да? Чудоалар цхьа йовлакх да, масала, тӀаделла каьхат да, йоккха хоза хьаяь хӀама я, совгӀата, сувенир хьаяьй, масала, де. Цу чу доалар пахашка йовлакх да. ТӀаккха хоза хилара дӀалуш ба цо из мах, из йовлакх хьадаьккхе, из дӀакхоссаш ма йий. Цо денна ахча дӀакхоссаш хул из, зе дора хул из. Цу чу из хӀама долаш дар тахан вай дийшача наха а, масса болча Ӏаламнаха а, нахага васкет деш хӀама да-кх из, вай хьалха а хьедаьд из, из йовлакхаш ма тела аьнна. ХӀана, из йовлакх дӀа а кхосс, маьчех хьокх, вайна байнад из дукха. ДӀа кашамашка дихьа, кашамашка хьалъэхкаш, картах хьалъэхкаш, зе доадеш. Из кашамашка хьалъэхкаро цхьаккха беш пайда бац, но маьл хургба аьнна цун дог теша из йовлакх хьалъоалара, из кхераме болх ба. Кхераме болх ба цудухьа. Эггара дикагӀдар фуд, уж ца телаш дӀадаьхача. Бакъда уж дӀадаьхад, дуккхача наха дӀадаьхад, цун когаметта цхьаькха хьаоттаду нах. ДӀа тӀаювха носки ялар а, кхыйола хӀама ялар а дӀадоладаьд из наха. Цхьаннегара шоллагӀчунга вала йиш яц, наха аттагӀа хилийта, хӀама зехьа ца доаде, даь хӀама ма дий из, иштта бусалба наха кхайкарал дар, адама паргӀато хилийта, цунах вай васкет дергдар, из бехк бац цох, йовлакхаш ца телаш. Хьалха тхьовра йолча заман чухь боккхийча наха хьаяхачох мишта хиннад из? Из къаьстта цхьацца болча наха мара луш хиннадац. Из лорадеш иштта хьадена даларе, из чӀоагӀа хоза хӀама дар. ЙоӀо, масала, дий хьона, тийга-тийга, ше хьа а дий, ше кийча а дий, къаьстта дӀа ший гаргарча сага, ший бехкеча сага, иштта луш хиннад из, лерхӀам хиннаб из. Вай даим бусалба нах вайх тоадалар, Дала вайна къахетам бер, дог доахаш да-кх вай, Дала ма йоахий вайга дог доахаш хила. Тахан бакъдар аьлча, нах, вай мехка дика нах а ба, сагӀа доаккхаш, мискача нахага хьожаш, Дала ший из мо бола нах а ма эшаболба. Ӏибадат деча наха, цар Ӏибадат Дала къоабалдолда, марха Дала къоабалдолда массане, Дала нийса хӀама даь нийсдолда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.